Litshona njani livuka njani bafundi bogwalo lwesihlanu abaka grade 5 namhlanje silesifundo sethu sesiNdebele. Welcome grade 5s to our Ndebele lesson for today. Namhlanje sifuna ukukhuluma ngeziqa, iziqa zamabala. Sifuna ukwakha amabala sakhe lemitsho. Uyangizwa Jude? Ngiyabona ungathi kawungizwa. Uyangizwa Jude? Nxa ungizwa thumbs up, nxa ungizwa uthi sharp nxa ungizwa. Uyangizwa Jude? Hayi kuhle. Namhlanje ngilezika zamabala. Angithi nxa sikhuluma ngeziqa zamabala silabo b. Angithi yisiqa esebala esilo BH. Angithi ngesiNdebele ngu b. Iziqa zamabala. Angithi esilazo silabo wenza ibala elithi mama. Angithi ye ma kuyisiqa samabala. Namhlanje sileziqa zamabala ezihamba zombili. Angithi othola khona kulo B lo H. U-B lo H nxa simbala sithi ngubani? U-B lo H yisiqa samabala. Nxa simkhuluma sithini? U-B lo H sithini? Ukhona ofuna ukuzama? Yebo Sean, akuzame Sean. U-B lo H yisiqa samabala lesi sithini? Ba. Ngubha. Ye, ngubha. Khathesi ngicela umuntu ozanginika ibala elilesiqa ubha. Unganika ibala ubusungenzela ke umutsho. Sikhuluma ngokwakha imitsho ngoba imitsho yenelisa ukuthi umuntu akhulume isiNdebele esiqondileyo. Wenzela ukuthi wakhe umutsho oqondileyo kumele wazi iziqa zamabala. Ukhona ofuna ukusinika yini ibala elilesiqa esithi b. Ubha esimnikwe nguShoni. Ubha. Ba. Sinike isiqa ibala elilo ba. Nika ibala elilo ba. Yebo Sean? Baba. Hayi, lwana nguba. Ngifuna ubha olo BHA. Ngifuna ubha olo BH lo A. Yebo Sean, zama njalo Sean. Bala. Ye. Bala. Ngicela unginike umutsho wakho olebala elithi bhala. Sifuna ukuxoxa namhla sixoxa ngeziqa sakhe ibala wakhe lo mutsho. Bhala. Ngicela ungakhele umutsho olobhala. Umutsho olobhala. Ushona usesinikile ibala elithi bhala. Nginika ke umutsho. Umutsho is a sentence. Angithi umutsho is a sentence ngesikhiwa. Yebo Jude? Ungakhohli ukubhala umsebenzi wakho wesikolo. Ye, uJude uthi ungakhohlwa ukubhala umsebenzi wakho wesikolo. Ye, uqondile lokhuyana. Ungakhohlwa ukubhala umsebenzi wakho wesikolo. Ye. Ukhona yini lapha ngile esinye futhi isiqa sithi nya. Unya ulawaphi amabala? Unya. Ulawaphi amabala? Ngitshela ukuthi unya ulawaphi amabala. Nxa sisithi nya. Unya isiqa lesi silawaphi amabala phakathi? Unya ulawaphi amabala? Unya. Yebo Jude? Inyama. Ye. Siyazithanda phela ezifele emlonyeni. Angithi ye, ezihamba ngaphansi kwamakhala. Ugogo wami wayesithi ezifele emlonyeni ngezihamba ngaphansi kwamakhala. Inyama. Ngicela ke umutsho olebala elithi inyama. Yikho lokho elizobe likwenza kumsebenzi engizawuthumeza. Ngikunike
Iziqa uzathi siqa, unyinike ibala, unyinike umutsho. Angithi yebo Shon, inyama. Idla inyama yakho. Dlana. Asithi idla, sithi dlana inyama yakho. Siyabonga Shon, usezama kakhulu uShon, uyazama kakhulu, usesakhele umutsho wakhe. Uyatshela uJude uthi Jude, dlana inyama yakho. Angithi ngumutsho lwana esisebenzise isiqa unya nya nya. Lamhla sikhuluma ngeziqa ezihamba zombili. Angithi uhamba kokubili. Esinye isiqa sami engilaso ngumpa, mpa. Umpa ulo MP. Angithi umpa ulo MP. Ngiyenzela ke ibala elilompa, mpa. Nanguyani uShon isandla sesiphezulu. Yebo Shon, sinika ibala lakho elilompa. Yebo Shon? Impama. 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 Libala eliqondile leli. Impama. Ukhona yini omunye lelakhe ibala? Unxa ulebala lakho unginike lomutsho wakho. Nxa ulelinye ibala elilompa, mpa. Lapha uyazakhela loba yiliphi ibala. Nxa usazi ukuthi lilesiqa esithi mpa. Yebo Jude? Yekela ukuganga kumbe ngiza kuchaya ngempama. Yekela ukuganga ngoba ngiza kuchaya ngempama. Impama is a slap. Impama is a slap. NgesiNdebele, ngesikhiwa. Impama, a slap on the cheek. Kanengi impama umuntu ukuchaya esihlathini. Iyazwela, ingachaya, iyakhala, idume sibili. Uzwe isihlathi lesi sichisa nxa kuyikuthi ithe yangena impama. Uqondile laphana isiqa umpa. uShantele uke wafaka isandla phezulu kodwa kanisamboni. Ukhona Shantele? Angisakuboni, isandla sakho besiphezulu. Vona ubefuna usinika ibala lakhe lomutsho wakhe. Manje kangisamboni, sizamlinda uzaphenduka. Esinye isiqa sami lamhlanje ngucha. Kule nto engiyenzayo uyayibona? Cha. Kulebala elingaphuma akukho lokho engikwenzayo. Cha. Kulebala elingaphuma khona nxa ngisenza so, kulebala eliphumayo. Yebo Jude, yiliphi ibala lelo? Ngiza kuchaya. Ibala ngelisithi chaya. Bakhona abanye sibaziyo oMagayiva abachaya abanye abantwana. Chaya. Angithi umuntu akuchaya zakwephula isandla. Chaya. Angithi yakhumbula sike sathi impama. Impama ngezinye izindlela umuntu angakuchaya ngazo. Nxa umuntu ekuchaya sengakuchaya ngempama. Angithi laphana usungasebenzisa ukuthi ubani umchaye ngempama. Ususebenzisa iziqe ezimbili. Wathi chaya, wathi impama. Yebo Jude, isandla sakho siphezulu. Ngichaywe ngumbalisi wami. Uyasakhela laphana uJude. Usebenzisa isiqa ucha. Ngakho-ke loba usubhala umsebenzi wakho uyakha ibala olifunayo. Angithi usebenzisa ucha. Nasiyani isandla sikaShon siphezulu. Yebo Shon? Abantu bachaya abanye. Abantu bachaya abanye. Ikakhulu obana bachaya abanye. Siyabazi labana abanawethu labana abancane hayi bayathanda ukuchaya. Ende bayachaya. Anti yikho Shon, uyakuchaya phela uJosh. Uyavuma uShon uthi uJosh uyakuchaya sibili. Uyakuchaya Shon uJosh. Bachaya phela uJosh. Abayenzi bachaya ngesibhakela. Umama engabuya lezi mnandi umthathele uyakuchaya uJosh. Ngabayenzi bachaya abanawa. Uyahleka nanguyani uJude. Ulokunye Jude ofisa ukukhuluma? Ngingakaliniki esinye isiqa sami njalo. Esinye engingaleni
ngilesiqa sami ngiyabona abantu sebefreezile lapha yimi ngedwa esengikhuluma liyangizwa lonke nxa ungizwa ngicela ungitshengise ushapu lapha ukuthi hayi mbalisi ngiyakuzwa hayi kulungile ngiyababona oshapu nampana isiqa sami esilandela ngesithi dla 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 ngesinye isiqa sami lapha liyasizwa dla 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 khanyela shona dla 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 kuyini lokho kulo dla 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 yebo shona mnika ibala lelo dla dla into yakho uyayithanda shona anyakwazi ukudla nanguShanteli usephendukile kanti ubuye ngaphi Shanteli bese sikudinga usephendukile nangu sisishanti usekhona nangu sephakathi liyambona ubesebalekile kulesi usephendukile ukudla sicela umutsho ukudla sicela ke olebala elithi ukudla kanti ngubani lo okhulumayo nguJoshini yebo Chantel uShantel ufuna ukusinika umutsho wakhe uzi unmute Chantel ungakhohlwa asikuzwa Chantel uzwakalela khatshana ukhona omuzwayo uShantel lami ngimzwela khatshana zama futhi Shantel Dla uthi dlana ukudla kwakho but I can't hear the end uthi dlana ukudla kwakho siyabonga Shantel sengikuzwile kwesinye isikhathi ngiyabe ngakuzwanga kodwa uJude ukuzwile unitshelile uShantel uthi dlana ukudla kwakho angithi nxa ungabuya esikolo sesizavula angithi kumele udle ukudla kwakho ungahambisi usiyathatha ukudla kwabanye abantu ususidla dlana ukudla kwakho nase sinye njalo isiqa sami ngesithi pha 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 upha pha ulo ph pha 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 ngicela ibala loba usebenzisa upha kumbe usebenzisa uphe kumbe usebenzisa uphi kumbe usebenzisa upho kumbe usebenzisa uphu ngicela unginike ibala elibuyayo engqondweni yakho elilesiqa esithi pha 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 yisandla leso Jude yebo yisandla yebo Jude sinika ibala lakho elilesiqa upha pha uphini siyabonga Jude uphini lusetshenziswana uphini khanyela shona ungabona umama esemkulwini esithi thina ngesikhiwa kitchen uyambona esenza so isandla sakhe uyabe senza uphini uyabe sebenzisa uphini nxa ungambona esenza so njengami uyabe mile esemkulwini umbone nangu umama ebambe uphini esandleni uyabe senzani ngophini yikho lapho ungathatha khona uphume lo mutsho wakho omnandi olebala elithi uphini likhona lonke ngibona abantu sebefrizile abantu kabasacwayizi likhona na yebo nyambona uJude nangami usephendukile shona ukhona nxa ukhona ufake ushapo phambili ngikwazi ukuthi konke kulungile yebo Jude ufuna ukusinika umutsho wakho lebala elithi uphini khuluma Jude umama uyabonda ngani umama uyabonda ngophini umama uyabonda ngophini ngaze ngakhuluma ngathi khanyela mina ukuthi ngenzani ungambona umama emile esemkulwini yena uShanteli uyasitshengisa la uShanteli uyabonda uyabona uyakwazi ukubonda shona uyabonda yini ushoni ngumadla lo ngodlayo khanyela vele isandla sakho nasiyala ukuhamba izandla ezibondayo uyazibona ukuthi siyabonda lesi sandla shona sakho siyabonda lesa sibonda uyasibona esikashoni siyala khona ukuthi sibonqoze hayi shona ubuye sikufundisa ukubonda umama uyabonda ngophini kambe kubondwani kanje shona uyabe bondani shona uyabe bondani vele uyabe bondani yebo shona
uyabebonda. Unmute yourself. Isitshwala. Isitshwala ye. Uyabebonda isitshwala. Lapha kwele Zimbabwe ngiyakwazi ukuthi akulamuntu ohlala amalanga wonke womahlanu engadlanga isitshwala. Loba sokuthiwani isitshwala siyasidla. Ungasidla kanye kumbe kabili kodwa ungeke uyichove iviki ungadlanga isitshwala. Angithi ye. Umama ubonda ngophini, ebondani, ebonda isitshwala. Angithi ebonda isitshwala. Lapha lemitsho yami lapha engithanda ukuthi liyizwe. Angithi ngilamabala ami lawa ngicela uwathathe phansi, wabhale phansi. Sizawasebenzisa ukugcwalisa imitsho yami le engizakunika yona kathesi. Angithi ye nangu uShantele uyasitshengisa uphini, nantuyana uphini laphana uShantele usitshengisa uphini. Siyabonga Shantele, nantuyana uphini. Uyabona uShantele inxa elubambile, uyalibona ukuthi uyalibonda ye. Uphini siyabonga Shantele, usesitshengisile uphini. Bengisithi thatha amabala lawo, ubhale amabala lawa phansi engizakutshela wona. Uzasebenzisa wona ukugcwalisa imitsho. Uzasebenzisa ukugcwalisa imitsho. Ibala lokuqala ngelithi Malawi. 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 IMalawi yibizo elelizwe. Angithi ilizwe kudala kwakuthiwa yiNyasaland. Angithi okuhlala khona abantu abakhuluma isiNyasaland. Angithi ye. Mina umama laye uvela khona le eMalawi. Malawi. Ibala elilandelayo ngelithi Enkomponi. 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 Elilandelayo ngelithi amahhovolosi. Yebo Bryce, kunjani uyangizwa? Amahhovolosi. Ngifuna ukuthi sigcwalise nje imitsho, sesisele lemizuzwana emilutshwana. Amahhovolosi. Amapiki. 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 Amajombo. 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 Amajambo kumbe amajombo. Amajambo. Ngibe utshwala. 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 Umsindo. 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 Ngilinika amabala amangaki? Kumele abe angu-8 angithi? Angu-8 amabala endinike wona. Mangaki? Mangaki? 13. Ayi-6. Ngilinika uMalawi angithi? Ngalinika inkomponi. Yikho? Yikho Jude? Yes. Yebo. Umsindo. Amahhovolosi. Utshwala. Amajambo.
amalahle, amapiki. Amalahle ngilinikile. Ngicela libhale amalahle, elokugcina amapiki. Sizasebenzisa ukugcwalisa nje imitsho yami leyi engizolinika yona. Angithi nxa sifaka IsiNdebele ngiyafaka ulimi lube lunengi kwenza ukuthi senze ulimi olunengi sikhave okunengi elimini lwesiNdebele. Angithi unumber 1. Kade sensiya unumber 1. Abasebenza emgodini kuthiwa bagqoka dash la dash. Khanyela khona phane emabaleni engunike wona. Abasebenza emgodini labana abasebenza emayini. Lake libabone labana abagebhayo labana bagqokani? Yebo Bryce, bagqokani? Amawovolosi lani? Bengagqoka amawovolosi phansi sebefakani? Enyaweni sebegqokani? Nyambona uBryce umlomo uyahamba sibili. Ende yikho khonokho. Yikho kanye Bryce. Teacher. Akumncedise laphana Judy. Angisamuzwa laphana uBryce. Amajombo. Amajambo. Siyabonga. Abagebha amalahle basebenzisa dash. Bona labana abagebha amalahle basebenzisana. Kumele basebenzise a form of a tool. Agriculture sithi a tool. Yiphi yangikhona abayisebenzisayo abagebhayo? Yebo Judy, basebenzisani? Amapiki. Amabhara asetshenziswa ukuthwala dash. Amabhara asetshenziswa ukuthwala dash. In agriculture, angithi nxa sithwala sisebenzisana. When we are carrying heavy loads, we use a certain tool. It is also a machinery. Kuthiwa yikuyini ngesiNdebele into leyana ethwalayo, ethwala izinto ezisindayo. Khathesi abantu nxa behamba bayathwala loba ungabanazela bayathwala loba angisalinika ngibala khona ngithi kuthi angilinika ngibala lakhona. Kodwa ngifuna laba bangacabanga. Ngikhulumile ngathi mina nxa sithwala kathesi akulamanzi. Angithi akulamanzi kathesi. Uyathola abantu bethwele amanzi laba bangahambi ngezimota. Bathwala ngani amanzi? Yikho abakusebenzisayo nxa bethwala amalahle. Ngoba amalahle ayatshisa. Uyawafaka kwenye indawo ubusuthwala. Kambe ukuthi bangathwala ngani? Ukhona ofuna ukuzama? Ibala khona ngibona ngathi kangilinika. Manje ngahle ngilinika ibala lakhona. Liyahle libe lazi ukuthi yiyo impendulo yakhona. Yebo Bryce, ufuna ukuzama Bryce? Amabhara. Yikho abakusebenzisayo. Basebenzisa amabhala. Akulunganga ukuthi abantu banathe dash bagcine sebevusa dash. Khanyela khona phane emabaleni ami. Akulunganga ukuthi abantu banathe dash bagcine sebevusa dash. Bangakunatha okuyinto wakhona baqalisa ukuvusa olunye ulutho. Ngizaqala ngoBryce. uBryce sandla sakhe bese siphezulu. Yebo Bryce. Banathe banathe utshwala bazagcina sebevusa umsindo. Ilizwe elisenyakatho yeZimbabwe lapho okuvela khona ezinye izisebenzi zomgodi ngelase dash. Ngikunike ilizwe laphana elisenyakatho yeZimbabwe lapho kuvela khona ezinye izisebenzi zomgodi ngelase dash. Ilizwe liphi? Yebo Sean, ngelase Malawi. Ngelase Malawi. Lingananzelela kudala ngithi abantu ababesebenza emgodini babengabantu beMalawi. Angithi babegcwele kakhulu yibo ababesebenza lobe endaweni yeNRZ. Angithi
yikho lapho ayibo ababe sebenza khona. Eyokugcina, abasebenza emgodini bahlala dash. Abasebenza emgodini bahlala dash. Bahlala ngaphi? Bahlala abasebenza emgodini bahlala dash. Yebo Jude, bahlala enkomponi. Enkomponi. Ye. Hayi, ngibonga uBryce, uJudy, uShoni, lo Chantel layo bekhona ngazi ukuthi usenyamalale waya ngaphi. Likhumbule nxa umsebenzi enguthumezayo ngokwakha imitsho. Angithi ngizabe ngunike ucha kumbe upha kumbe ubani. Uyakha ibala eceleni. Eceleni susakhani ususakha-ke umutsho wakho. Angithi bengunike ucha uzabe uyabhala so uthi chaya ubusufaka-ke umutsho wakho. Uyabe uzabhala kanje. Liyakubona? Uyabe uyabhala lapha cha usufaka nje okungudeshi uthi chaya udeshi sufaka-ke umutsho wakho. Angithi uzabhala kanjalo. Likubonile? Ye. Ngakho mina nxa ngithumeze isiqa kuphela. Wena uzazenzela okufunayo susithi dash ufake ibala lakho chaya dash ufake-ke umutsho wakho. Angithi ye. Lale eminye imitsho ulimi kade sixoxa ngalo ngifakile njalo lani lalokho ozakugcwalisa ngakho impendulo. Libe lelanga elihle bafundi. Sizahlangana njalo kusasa ekuseni ngo9:30. Angithi ye, ngoba sesilama lesson amabili. 9:30 to 10. Ubungakwazi Shona? All right, Sean, unmute yourself ukuze ukuthi sixoxe. Angithi yes. Sesizahlangana Sean, now we have 2 lessons. 9:30 to 10. Laleyi eka11:30 to 12. Angithi sesile 2 live lessons. Angithi ye. Izolo ngikutshelile ukuthi usuke wakhohlwa Sean. Angithi ungakhohlwa. Every day size siyevula. Angithi anti siyavula kaTheslo siyabe sesivula. Sezela ukuthi sizama ukuthi sibamba okuningi. Angithi nxa sesivula laphana sesiqhubeka lapho esiyicine khona. Ngithi sesichova khona phana. Ngithi zama ukubamba okuningi ngoba kaThesa ndabona ukuthi sikhuthe isikhathi eside. Ngithi and liyakwazi ukuthi lina selisiya ku grade 6. Angithi ye. So kumele sibambe into eziningi ngesikhathi esifanana singakuthi ilanga next year selisiya ku grade 7 selibhala. Angithi ngakho ke sizama ukuthi sibambe okuningi. Angithi ye. Sifunde okuningi ngesikhathi esisifitshane esisiphiweyo. Libe lelanga elihle bafundi. Angithi ngakho ngithi bye Sean, bye Bryce, bye Jude. Lisale kahle. Zolibona njalo kusasa. Bye teacher, bye Sean, bye Bryce. Bye. Bye, everyone.